I'm Goku. I would like to remind you all that this video was filmed by Treevax. It's his interview with the Namco Bandai producers, and he has done all the editing himself. And thank you, Treevax, for giving me permission to upload this. Hello everybody, and we're with Ashimoto-san and Yamaguchi-san, new producer and developer of Art for the new game Dragon Ball Z Battle of Z, and they accepted to answer a few of our questions about the new game. First, we would like to know how the decision to ask for Art to be the new developer came. まず最初にですね、今回アートリンクさんを、このゲームでの開発としてパートナーとして、制作をするっていう理由をしたという経緯を教えてください。そうですね。これまでいろんな会社さんにドラゴンボールのゲームで開発いただいてました。でそれぞれその開発会社さんが得意な分野があったりして、それぞれ魅力的なドラゴンボールのゲームを出してきたと。ただ、今後ずっとドラゴンボールのゲームを弊社として出していくにあたり、また新たな挑戦をするべきだというふうに考えます。で、その新しいゲームを開発するにあたって、いろいろな会社さん、パートナーのある会社さんを探し、その中でアートリンクさんのパートナーを今回合わせていただきました。アートリンクさんはドラゴンボールの IP は初めてなんですが、これまでうちが弊社が担当している、弊社がライセンスを受けているキャラクターゲームで数多く出してまして、ちょっとドラゴンボールと方向性ちょっと違うかなというふうに一回思えるようなゲームを出してたんですけれども、高速の空中戦で気団とかが風飛び交うようなバトルをドラゴンボールのバトルの中にうまく盛り込めれば新しいドラゴンボールのゲームが作れるんじゃないかなと思って今回アートリンクスに入りました。Okay. Okay, of course, many players in these games, there's lots of, like a different, great development company. We work together, and then, but we have to continue to develop the new games so on in the future too. And in order to do that, we have to make something new. Something we need came with some new plot to make something new possibility for DVD. And we are trying searching for lots of different places. And now we decide to ask Studio Arting to work this project together. And because Studio Arting, they are really expert and they're really good at to express them high speed battle. Also like those are laser shooting kind of stuff, like long distance shootings and aiming the target kind of stuff. They are really great at developing those kind of stuff. And then we thought if we integrate such features into this game, maybe we can create really new style of Dragon Ball Z. And so that we went to our Dink studio and we started to speak about it, and now this happens. Thank you very much. Great. We also noticed something important is that you completely changed the character 3D models compared to the previous games. We talked about it with the community manager yesterday. And a lot of fans are kind of concerned about the content because you had to restart all over again about the outfits, the number of characters. And does that mean that the content of Battle of Z will be weaker compared to, for example, Raging Blast 2, which is the biggest content? 例えばですね、今回キャラクターが 3D モデルになったりとかしましたと。で、ちょっと一部のファンとか一部からは、今回完全に新作でいろいろ作り直してたり短くするということもあって、例えばレイブラ2、このシリーズ作ってやって、一番多分コンテンツとしてはキャラクター数も多いとか、ステージも多いとかに比べて、コンテンツの力がちょっと弱まっているようではないかというような懸念もあるみたいですけれども、そういうことに関してどう思いましょうか。これはこちらから来るんですか。それは皆さんとこちらの。そんなことはありません。このゲームに合わせて、今回、質感、テクスチャーからすべてキャラクターの表現の仕方、ビジュアルの表現の仕方全部考え直して、
このゲームに合うように乱戦バトルに合うように、全てモデルを作り直して、モーションも全部作り直してこのゲームに特化した形で作り直してるんで全然そんな心配には及びません。 So there's nothing you have to worry about it. People or franchise community, anything have to worry about it. Because, okay, for example, the model-wise, all the textures, all like mass, all the textures, everything like the model structures and the flames, everything like that, the visual-wise, we created from scratch to match with this game system as a team mini battles. So, of course, the motion too, we've created from just carefully watching DVD anime or DVD manga, the motion, everything like that. So to match with very best fit with this game. So, please anticipate what looks like this game gonna be. Okay. Then about the content, we will see. どういうふうなコンテンツが見られますか? So content is gonna be compared to the previous games on the PS3 and Xbox 360. Yes. What? Will it be? Will the content be weaker as they had to restart everything? Your content means like a mode or something like that, game mode or gameplay? Number of characters, part of the story that is covered. So compared to that Labor 2 or something like that, those contents captured our story mode and in most stages it's going to be less than the Labor 2. Is that what your question is? Yes, exactly. レジバスと比べて、例えばキャラク数とか、ステージ数とか、そういう意味でコンテンツですね、グラフィック以外の、そういうところでは、例えば数とか減ったりとか、するような形でしょうか。そうですね。レイジングブラスト2、レイジングブラスト2はそれはそれですごく魅力的なゲームだったと思います。で、今回は皆さんがレイジングブラスト2が大好きなのはすごくよくわかります。でも今回レイジングブラスト2ではない、タイトルになっています。で、そこはまずご理解いただきたい。で、その上で、新しい、ゲームの中の、ボリュームを、しっかり作り込んでいく、予定にはなっているので、そこは期待いただきたい。Okay, we can specify about like numbers, things like that. But we also understand Raging Buster is a really great game, and I know you guys really like the game, maybe too. And but you please understand this game is totally different. We do. Totally different series, and to match and to fit. And we have to think of balance of the entire volume of the game. So like also number of the character, number of stages is going to be different, of course. So but as a total wise, we think about about this game quality, it should be the best for people to play it. Okay, for this generation Yes. of system. Okay, that's good news. We noticed that this time you took a longer development time because you have restraints with the right holders, Shueisha, Toei Animation, and this time you took a longer time to make your game. That we would like to know if it had a good impact on the final result, and especially will you keep longer development times for the upcoming games on PS3 and PS4 because it needs more time to have good products. ですね、今回で、おそらくこのゲームを作るにあたって、かなり結構長い制作期間を持っていると思います。これは1年挟んで、年末工芸になる年長、2年とってますね、あると思いますと。で、これまでゲームを、これによって長い形成期間を取って、シュレスさんとか、東映アニメーションとかの話をして、開発の話をして、より良いゲーム、より作り込んだゲームっていうのができると思います。例えばそのように長い期間を作ることは今後他のタイトル今後のドラゴンボールでいうのをやられるんでしょうか。それに例えばPS4 とか、1とか出てくるじゃないですか。そこも含めて、制作期間が長くちゃんときちんと作っていただくことは今後もやるのでしょうかっていうことです。そうですね。これまで毎年ドラゴンボールのタイトルを、出させていただいてました。で正直なことを言ってしまうと毎年出すの結構辛いですただその辛い中で作っていったというところもあるので今回時間を置いて2年という時間が空けてしまって、皆さんにお待たせしてしまって申し訳ないんですけどもこれからのタイトルについては自分の時間を持って皆さんが納得していただけるようなタイトルを出していきたいなというふうに、考えています。Of course, quite a couple of years ago, of course, as you guys already know about it, but each year we saw some tournaments game again. And because we create a game because we
but it's gonna be we have to provide a game for each year. That's what. But of course, it's gonna be pretty tough for people. Maybe for us, that it's gonna be short time for development too. So this time for this game, we spent more than 2 years to development. So like, and of course, in the other side, we think sorry about the fans to wait for a long time, 2 years, maybe a little more. So if it's for the better game, we're okay with it. いいゲームだからそれも今日全然いいです。So any future games, as we explained just right now, so we have to think of the quality wise and how the fans gonna like it. So if it's possible, like we like continue this kind of style. Okay, great. We saw that for the moment it's very focused on Dragon Ball Z, and we would like to know if we would, for once, we will have a little of Dragon Ball and Dragon Ball GT content this time. 今回ドラゴンボール Z って単語ついてるだけ、Z から来てますけれども、じゃあ例えば無印とか GT とかそこら辺のコンテンツっていうのはここに含まれたりするんでしょうか。ああ、なるほど。皆さんやっぱ GT 大好きですか。So just first question, do you guys really love GT? We've got a lot of English people that will follow the interview that loves it, but we have a lot of that here from Europe that doesn't love GT at all. アメリカ人がそう、アメリカ人で、多分ヨーロッパの人たちはそこまでうまいっていうGT はなんかそこまで、オリジナル好き too much original. We're trying to make the interview for all the community. We personally don't care about GT, but we try to provide the questions. ですね、彼らコミュニティこっちの欧州なんで、正直言うと、ぶっちゃけ言うと GT ってどうでもいいと。だからですね、これって、いや、コミュニティ全体に対するものなので、とりあえず GT のことも含めて話をしてみて、ぶっちゃけます。そうですね。皆さんのご意見よくわかりますが、GT も GT ですごく魅力的なドラゴンボールシリーズのタイトルだと思っていますので、それを含めた上で、もしくは無印を含めた上で、キャラクターについては検討します。ただ皆さんの要求全部をGT が嫌いとか、GT が好きとかいろいろあると思うんですけども、皆さんが思う、最大公約数、これが好きっていうキャラクターを、ゲームの中に、入れ込もうと思います。So regarding the normal Dragon Ball and also GTs, I think no matter maybe some people have favorite, not preferred. But overall wise, I think we think both the contents are also attractive for us too. And it's haven't decided for this game, but in the future game, for the GT, regarding GT going to be included as a character roster or not, we have to think about we cannot put all the characters in one game, of course. So we have to think about entire overall. So we have to select what the fans most like to see it. So like if even the 100 fans there, if the some like 3 core fans say we like to see this character, but it's kind of bit pretty difficult because of that. So we have to think about large majority of people of what's preference is. Of course, you have to listen to all. And as they had to start everything from ashes, they started by the most popular things. Yes. That I agree. This is why we asked the question, because for the moment, on the PS3 and 360, there are only 2 GT characters in all the games. Only 2. Then every time we see once again Goku on the Z period, but there are a lot of fans that are waiting for GT characters. That's why. ですね、この質問した、一つの意図としては、これまで PS3 360まで出てたドラゴンボール Z ドラゴンボール10っていうのは GT からって2キャラしか出てないっていう話なんです。少ないキャラクターしか出てないと。で、いつもそれ以外は全部悟空とかっていう、Z のキャラクターで悟空とかばっかり出てると。で、ということもあって、やっぱりいろんなファンの公約数あると思うんですけども、かといってやっぱ GT が少ないので、これについて GT のキャラクターっていうことは入るんですかっていう、そういう質問も意図出ます。なるほど。現時点では出ますっていうような確約はできないんですけども、このことは開発スタッフに伝えて検討はさせていただきます。We understand your comments, and then of course we can't say it's gonna be included or not something like that at this moment. But of course I'll bring back to your comments and your guys' comments. To the development company. Well, he's here right here, but then also we like to tell our upper, of course, the chief manager or chief producer too. We'll wait for it. No problem.
number 9, we just answer it about the main demand, then we will pass it. Okay. Background music. Yeah, we saw background music. This is a very important point. We were expecting that for years. We talked with the rest of the staff. We hear it in all the each time you play the demo. Then can you confirm it once and for all for Europe and for United States this time, please? ですね、BGM です。今回で持ってあるじゃないですか、日本じゃないですか。で、これまでも長い間、これ要望は国米欧州の要望として挙げられております。何回も言いました。どうでしょう。そうですね。まあもちろん入ると嬉しいなところなんですが、なかなか調整が難しいところではあります。もちろんこの曲が入っているとワクワクする。それは重々承知しています。なのでそれなんとかそういうのが実現できないかというところは調整はしています。ただ非常に難しい問題であることは理解していただきたいです。BGM って劇版のことだね。はい。劇版のこと。劇版の主題歌じゃなくて劇中のそうですね。いいじゃないですね。ジングルとかそう。Okay, so about BGM, you know, yes, we understand. We heard lots of your voice regarding this, and also from the US and the US. Yes, and we understand that. And then, you know, from beginning of this project, we are still like discussing lots of time to reach the license and of course developers, everyone, regarding if any possibility to put in, you know, those BGMs. And now, still it's under discussion. Still, it's keep going right now. Oh, you mean for Europe? And for the And for United States? It's See- still in discussion? yeah, it's under discussion. It's getting long, and according to the other people, it's gonna. This is not like any, you know, like a simple case. You know, it's understandable. It's important. It's really way for you guys, but we have, you know, still like keep, you know, negotiating, still like discussion among them to. Fingers crossed, because we've been told, we saw the demo here in France with the big BGM yesterday, and we talked with some person of the staff that told us that it would be there. Then fingers crossed, because it would be a cold shower for us if they are not here. ですね、昨日デモを見て、これがありました。誰かに聞いたら、でも音楽が入るって、誰か知りませんとみたいなことも聞いたみたいな感じで、で、まだ交渉してるとか調整してるってことであれば、ちょっと期待をして、こうやって祈って待ってますと。ただちょっとそれは長い間で無理だった場合は、やっぱ冷や水浴びせられるようにちょっと悲しいになるかもしれません。そうなると僕も悲しいです。Yeah, I'll try. You know, he will try his best, and he's, you know, still, you know, will speak to the people. I'll finish this one and then I give you the. Last year, we met with Fuze-san, with Nakajima-san, with most of the producers, and gave them the Dragon Ball Raging Blast 3 project. It doesn't. We don't care about the name, but it's it's a synthesis of the global demand from our communities, from hardcore fans and some hardcore players too. And we met for a meeting right here, and we would like to know what was the real impact on Battle of Seed, and will it have an impact on the future games too? So based on your plans. Yeah, exactly. And please tell them that this night we just exceeded 9,000 supports for the project, which means more. It's over 9,000, I know. More. No, that's real. That's real, and it means more than 10,000 in total with YouTube and the other communities. ですね、去年ここでドラゴンボールのメジャーなプロデューサーたちさんとお話しさせていただきました。レーブラ3、タイトル名をしまして、そのプランを出させていただきました。こちらはですね、背景を言うと、コミュニティ、特にグローバル、全世界のドラゴンボール Z のグローバルとか、世界からのコミュニティと意見をまとめて、でそれにもちろんファン、諸々の意見をまとめて、お渡しさせていただいたものになります。これについては、通じると9000人からもう1万人以上の声を採用しているということになりますが、これにつきまして、どのようなインパクト、今現在進行のゲーム、これとか、今後のゲームに対するインパクト、影響、どのような、なんていうんですかね、受け取りて、その内容をどのように受け止めていただいたでしょうか、反映をしていただいたでしょうか。
そうですね、ファイルすごいなとまず思いました。まるでこのまま開発できるんじゃないかっていうような皆さんキャラクターのテクスチャーの表現の仕方、フィールドのテクスチャー、これが OK、これが NG とかっていうようなところとか、いろいろと思うところがあるんだろうなというところがひしひしと伝わってくる資料だったと思っています。Okay, now I just cut one. Okay, so after I see that those Raging Plus concept kind of documents, of course, and they was really incredible ones. It was really great, and he thought like, okay, maybe we can start creating a new game from this based on this reference or something. So of course there was really details, like for example like a character textures or like a stage texture and models are really precisely like listing in there. So it was really great. It was fun to read it. でそういったいただいた資料を拝見させていただいて、皆さんの熱がすごくよくわかりつつ、同時にもうすでに開発が進行していたアートリンクのスタッフの方にもそのファイルが見せています。で刺激を受けてもらっていただいた意見そのまま全てトレースというのはさすがに難しい話ではあるんですが、取り入れられるところは取り入れ、参考にさせていただいています。So of course we after we saw all the documents, we feel lots and lots of passion from all the people or the communities from that documents, of course. And then of course I passed this on to our studio, him, and all the other developing teams here, and they are also like stimulated from that different documents. And it was like it's not really easy to of course the development was already ongoing. Of course, it was not easy to take directly that itself into the game. However, of course, like developer, all the development teams has looked into it, so they had to think, maybe we can take out this element and modify and into the game. So that's what we did for some elements in the reference. Of course, we did. 開発からもいいですか。僕をはじめとした全部スタッフ全員、CG デザイナーもプログラマーも、プランナーも全員見ました。で、とってもワオ。みんなそのぐらいみんな驚いてすごいって言ってたので、そんだけ刺激は受けました。で、でも僕らはまた新しい世代のドラゴンボールゲームを作っています。なので、あれから受けた刺激はどっかには生かされてると思うんですが、どこに生かされてるかは、新しく一回僕らの頭の中に入ってそこから噛み砕いて中に入っている形になっていると思います。なのでいろんなところには取り入れられているかもしれません。So after the development company, Yamaguchi-san and all his like members have seen your references documents. Everyone was surprised just what he acted. And also CG planner, CG graphics, designer, state designer, and the planners, everyone left. And they get all that impact, got impact from the references. And also because we are making a game for new generation, new people too, so we cannot, as we talked before, but we cannot bring that, what's listed in the document as is. But all the, like those development teams has read, and they had like a digest in their brain, in mind, and they output it as their format and their styles to to bring into implement in this game. So it doesn't mean nothing has been reflected on on the community side ideas, but it's in some other styles in modified. But you can maybe you guys cannot directly say oh this is from the reference, but there is lots of points which came from your ideas. And for the future, we will see for the future games after Battle of Z. 例えばバトルオブ Z 以降のゲームをそういうのに見たりするでしょうか。そうですね。いただいた資料はドラゴンボール Z のゲームに関わる人間は全員目を通しているので、それは今後出てくる、ゲームに、キャラクターの表現であったりとか、キャラクターのバリエーションがこれぐらい欲しいとかっていうような、ところとかは生かされていくと思います。So of course all the DBZ related like stuff, like Nakajima-san also he also right, and Hashimoto-san did it, and maybe different producers also they already read your references documents. So based on their ideas, how they take those ideas
and of course, like for example, like facial expressions, character expressions. Maybe they take them, they take some elements into their mind, and they're gonna create a game with using such ideas. Okay. And was okay. Lee? You wish? Yeah. Just remaining very important ones. Maybe content-wise about transformations, etc. This is important. It's a great success in Japan, and its content becomes bigger and bigger every day. We fans are still very envious of its incredible roster. A lot of characters never appeared in an overseas video game, like Jeweled, Bio Brody, the henchman of Slug was also another one. Is there a chance you might get as lucky as Japan one day, content-wise? ですね、ドラゴンボールヒーローズ、とても日本で成功しているゲームなんですけど、それにはたくさんの例えばキャラクターがいます。で、まだ海外で見たことないキャラクターがたくさん入ってます。チルドですとか、ヘンとかいろいろいます。これは将来的に例えばヒーローズであるけど、それにキャラクターに対して何らかの形で海外でも出ることはあります。そうですね。ドラゴンボールドラゴンボールヒーローズ、そうですね、日本で大人気になってて、私も任天堂 3DS 版のドラゴンボールヒーローズアルティメットミッションのプロデューサー担当してまして、あのゲームの魅力っていうのはドラゴンボールのキャラクターが全部出ている、それがすごく魅力的だったんですよね。もう Z も GT も出ている、無印はまだ出てないんですけど、であのゲームの成功、ゲームは親の世代、我々、30代から上の世代から新しく入ってきた10歳から12歳ぐらいのユーザーが、メインなんですけども、親子2世代に大成功しているんですね。でこれが今の時点で確約はできないんですけども、今後やっぱり海外の方にも展開はしていったらいいんじゃないかなというふうに思っています。そこに登場してくるキャラクターというのはせっかくそのオリジナルで登場しているチルドだったりというキャラクターもいるので、それも将来的にはドラゴンボールのゲームに出てきてほしいなというふうに思います。Okay, of course, as you can say, Dragon Ball Heroes, of course, that was really successful in Japan too. And of course, Hashimoto-san was the producer of Dragon Ball 3DS game. So he understands how the characters, original characters, how to create it. And that was, what character roster is one of the really, attractive part in the game, because those are the characters from all the characters from DVD, most of the characters included, and also from GT, and also movies too. So, also the game Heroes was really attractive because, that people who's over 30 years, like a parent, they really likes the game. They play with their child. They are like maybe no lower than teens, but still they like it. So among the generations, they really like to play the game because their gameplay system or the characters are really attractive too. So it's really fun to play. So of course, from that being said, maybe it's really great. We like to bring those characters like a child, you said. Sometimes in the console games. So we understand that's how the great really, interesting to bring those original characters into the console game too. So we are looking forward to find a way if any possibility we can do it to expand Dragon Ball Z World. Final question then. The character creator and the hero mode have been much appreciated in Ultimate Tenkaichi. Will they return in this game? ですね、アルティメットプラスではヒーローモードっていう要はキャラ作成モードがありましたと。でそれは結構やっぱり初めて入ってファン喜んでました。今回のゲームってそのような要素ってあります？それと同じものありますでしょうか？それと全く同じものというものは現時点では入ってはありません。ただキャラクターを育成していく要素というものは今回のゲームにも盛り込んでいますので、そちらの方をご期待いただければなというふうに思います。So the hero mode, which was in the Ultimate Tenkaichi, just that kind of mode is not going to be included in this game. But there is like a mode which say you can enhance your original DVD characters. So you can use some elements, items to enhance your power, ability or like speed, those kind of stuff. So you can grow up your favorite character to your own Z fighters. Customization of existing characters. Yes. Okay. Thank you. Okay. ありがとうございます。